lony thi̱n. Kumɛ dee mi wee wec, thilɛ ram bi cuc thi̱n, thilɛ gan mi bi cuc thi̱n, thilɛ mëë ti bi lony thi̱n. Nɛr malä kɛ nhiam kä nasin kɔn tin guɔ̱r kɛ Nuer Online TV. Kɛ nhiam dee ram mal, rɛwdɛ ɛn lɛr mal in kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, ca lat ɔ kuäär bun i̱ di̱cni SPLM-IO, mëë pay thiay, kiɛ ram mi danɛ ci jiɛn kä kum SPLM-IO, cɛ wä kä kumɛ mɛ ruac kɛ Salva Kiir Mayardit, ca lat ɔ jɛn go̱o̱r jɛn ɣöö bɛ Bentiu bɛ jɛ yuan mac, kɛnɛ naath tin kɔn tin nhɔk ɛn ɣöö dee kɛn SPLM-IO ti rɛy wi̱c kä Bentiu dee kɛn yuan mac, ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p danɛ banɛ liŋ kä jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Mi ji̱ ram jadid kä jɛn channel ɛmɛ, go̱o̱rɛ ji̱n bi jɛ nyuani kɔ̱kiɛn, ku nhɔk kɔn wä dee lɛr dee kɛn wä gua̱th tin kɔ̱kiɛn in go̱o̱r kɔn dee kɛ wä thi̱n. Go̱o̱rɛ ji̱n bi subscribe kiɛ bi jɛ nyuakni kɔ̱kiɛn. Banɛ cu wä rɛy lɛr mi naan ban liŋ kä jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ca lat ɔ, ci kuäär bunɛ di̱cni SPLM-IO ni Lieutenant General Simon Maguek mëë pay jiɛn kä IO kiɛ SPLM-IO rɛy dhuaar kɛ lɛr kä Bentiu. Ca lat ɔ go̱o̱rɛ ŋuɛ̈ni rɛy ciëëni kɛ ɣöö bɛ wä jɛ jiɛn thi̱n wä yuan mac. Ca ruac ɛmɔ ca jɛ la̱t, raan lɛri kä buɔ̱n di̱cni mɛ ruac kɛ Doctor Riek Machar Teny Dhurgon kiɛ SPLM-IO, ram dan la lɛri a la̱t mi cɔal kɛ Colonel Lam Paul, Colonel Lam Paul ji̱ ram dan ɛn la lɛr, SPLM-IO la ka la̱t, ca jɛ la̱r ɣöö go̱r wut cɔal Simon Maguek, go̱r jɛn ɣöö bɛ SPLM ɛn te rɛy wec kä Bentiu bɛ jɛ yuan mac. Ɛn Lieutenant General Maguek ruacɛ kɛ naath kä go̱r ɣöö bɛ dec kumɛ, min di̱i̱t kiɛ SSPDF, South Sudan People Defense Force, kiɛ dec ɛnan ɛn te mɛn dee piny Salva Kiir Mayardit ca lat ɣöö go̱r jɛn bɛ jɛ naŋ rɛy wec kä Bentiu. Kiɛ bɛ jɛ naŋ kɛ rɔɔdɛ kɛɛl. Kɛ ɣöö ba IO wä yuan mac gua̱a̱th ɛn tekɛ thi̱n kä Bentiu. Ca ruac ɛmɔ ca jɛ lat. Lam Paul ram dan la lɛri SPLM-IO lat cɔɔlɛ la̱a̱t malä kɛnɛ buɔ̱n in guic, kɛ mac cuɔ̱ŋ rɛy wec, kä South Sudan. Kɛ kui̱ kɛ ɣöö kɛ mëë ca tha̱a̱cni wal kɛ ruɔ̱n ki̱ni da̱r wi̱el bädäk ɛn ɣöö thilɛ ko̱r mi go̱r kɛ bi lät ti thi̱n kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Duŋni ɣöö ba la̱t ni mal kɛn ɣöö ba kueny gui̱ni ba jɛ la̱t kɛ ruɔ̱n ki̱ni da̱r jiɛn da̱r ŋuan. Kɛ ɣöö ca lat ɣöö thilɛ ram bi mal bi jɛ däk. Cɛ lat ɛn puɔ̱nydɛ ram dan ɛn la lɛri ɛ lat kɛ SPLM-IO ɛn ɣöö, mi wee Lieutenant General Maguek, kiɛ Simon, mi wee mac wee jɛ yuat, kumɛ mɛ ruac kɛ Doctor Riek Machar Teny Dhurgon rɛy wec kä Bentiu, nyothɛ jɛ ɛn ɣöö jɛn, cɛ mal ɛ ca tha̱a̱ny cɛ jɛ yar. Ku nɛy diaal kɔn ɛn tekɛ tet malä rɛy wec kä South Sudan, kukɛ lɛ thiec kɛ ɣöö dee kɛn mɛn dan lɛ rɔɔdɛ dee kɛn guic, kɛ duɔ̱ɔ̱p dee kɛn guic kɛ jɛ kɛn ɣöö dee jɛ ka̱p cuɔ̱ŋ di, kä ɣöö cɛ dee wee wä nhiam. Ɛn ɣöö bi raan ba jiɛnɛ, kä dɔ̱ŋ ba mac bɛ bi ya̱n i̱ ti kɔn in jiɛnɛ kä jɛ kɛ ɣöö ba kulɛ ŋa̱c ɣöö jɛn, i̱ nhɔk ram dan cɛ wä kutdɛ kɛ ɣöö nɛmɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p dan raan jiɛn kɛ jɛ, kä dec ɛmɛ kiɛ kä kuäär bɛ wä kä kuäär dɔ̱diɛn. Kɛ kui̱c ɛmɔ go̱o̱r jɛ ji̱n ba ji̱ ŋäth ɛn ni mi ci nɛy tɔ̱ cikɛ kulɛ yuan mac ba kul ŋa̱c ɣöö ji̱n ɛ ji̱ raandiɛn kiɛ ci nɛy ti cikɛ lo̱k. Nɛmɛ ca lat ɣöö Lam Paul ɛ jɛn thiec nɛy diaal kɔn la̱t mal rɛy wi̱c kä South Sudan kiɛ ti kɔn in ti piny, kumɛ mɛ ruac, South Sudan kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, kä ɣöö dee mal derɛ wä lätdi di kɛ kui̱ ruɔ̱n ki̱n da̱r jiɛn da̱r rɛw ŋuan. Nɛmɛ ɛ jɛn da̱a̱n dee kɔn liŋ ɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Simon Maguek ram kɛl in pac jiɛn kɛ SPLM-IO, kä mëë jiɛn tëëkɛ ruacni cɛ lat, cɛ lat ɣöö jɛn cɛ jiɛn kä kumɛ, SPLM-IO, mɛ ruac kɛ Doctor Riek Machar Teny Dhurgon, kɛ dup ti cɛ guic ɣöö ci gɔw. Ɛ jɛn ɛ jiɛn kɛ jɛ. Ɛn täämɛ ca lat ɣöö jɛn, go̱o̱rɛ ŋuɛ̈ni rɛy ciëëni kiɛ rɛy wec kä Bentiu te dee kɛ guic ɛmɔ dee kɛn ɣöö yuan mac, kä ca lat ɣöö jɛn derɛ kumɛ kiɛ dee ni kumɛ tin te piny, Salva Kiir Mayardit, kiɛ SSPDF, South Sudan People Defense Force, derɛ kɛn naŋ kɛ rɔɔdɛ kɛɛl kä dee kɛn lɛr kiɛ Bentiu dee kɛn ɣöö yuan mac. Ɛn lɛr ɛmɛ, lɛr mi ca lat kɛ kɔr, ni̱n da̱ŋ rɛw ti pay wä. Nɛmɛ ɛ jɛn da̱a̱n ca lat, kä social media kiɛ ni ti kɔn kiɛ nath kɔn in la ruacni a lat ti la̱t kɛ rɔ̱diɛn kɛ kui̱ malä kɛnɛ kui̱ cieŋ tin kɔn ca go̱r ɣöö dee ri thi̱n. Nɛmɛ ɛ jɛ lɛ da̱a̱n di liŋ ɛ jɛn gua̱a̱th mɛ mi ji̱ ram ji̱ di̱t kiɛn channel mɛ go̱o̱rɛ ji̱n bi nyuani kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö nhɔk kɔn dee lɛri dee kɛn wä gua̱n thi̱n kɔ̱kiɛn tin go̱r kɔn kɛ dee kɛ wä thi̱n. Go̱o̱rɛ ji̱n bi nyuani kɔ̱kiɛn, bia tekɛ mal, bye bye.